Nyob zoo kwv tij neej tsa sawv daws na, ntawm no yog peb tus kwv tij uas Tsab Lauj nyob rau lub zos Hav Xav, mus Pas Thas xeev Npaum Keub na. Lawv mus ua teb xa nas nyob rau sab tim Huab Xab Nees tid na. Ces mus rau tid ces tus Phas Tis Phas Phais thab ham ntawd nws cia li, nws yog ib tug thab ham nyob pab cas Hav Thas nyob rau lub zos Tsiab Tooj, mus Pas Thas xeev Npaum Keub. Nws los txog tid ces cia li muab tus kwv tij no tua tuag li qhov nej pom no na. Ces nej sawv daws los mus saib thiab, tua tuag ces tua raug kiag rau ntawm plab mog ntawm no na. Ces nej sawv daws los mus saib na, ces cia li muab tua li tsiaj li txhu tid lawm xwb. Tam sim no tab tom coj los txog rau ntawm tsev no, peb tsoom kwv tsoom tij sawv daws tab tom tuaj txog, tseem yuav saib, peb tseem yuav hais rooj plaub no. Hnub no yog hnub vas thij 26 lub 6 hli ntuj xyoo 2018 na. Nej sawv daws los mus saib tshooj uas tua ntawd, nyuam qhuav tuaj txog tsis tau paub thiab, tab sis tej zaum yog tshooj uas 2 moos, 1 moos 2 moos tav su lawm na. Ces nej sawv daws los mus saib na, saib tus tuag no, tus no yog tus kwv tij uas Tsab Lauj na. Ces tus thab ham Phas Tis Phas Phais cia li muab tua tuag li no, nej sawv daws saib li no na. Pab hlub peb tus kwv tij no tshaj plaws, sawv daws tsoom saib sawv daws na.